Azul fell-awen. Ha-t-an d acu ṭṭfeɣ iḍelli. D tasekkurt, xza kan. D tasekkurt, xza kan, ah. Ad s-tiniḍ temmakiyi. Ah, ha-tt-a. Ṭṭfeɣ-tt iḍelli s tqerract, mačči s teqfett. D taqerract. Tiqfett, ça vient de tifxet, ça vient du fex, taɛrabt. Ha-tt-a. Ha-tt-an, ana d iqjiren-is. Aǧ ad s-kkseɣ ccɛer-agi d-yeɣlin, ana d iqjiren-is, ah. Kis-in a Ddeḥman Lḥerraci. Ya lḥeǧla, ǧak ṣṣeyyad men bɛid. Imi tennam, ha-tt-a tura tagi ad tt-wteɣ daxel lfur. S yiwet n kuka. Ḥadret teqqarem s yiwet n kuka. S yiwet n Ɛumer Lxeyyam. Ɛumer Lxeyyam, xas akka d aɛrab, maɛlic, cciɛr lǧahili. Ɛumer Lxeyyam, i s-yennan teɣli-as une goutte n ccrab lqaɛa tɣaḍ-it, yenna-as: "Wa laytani kuntu turaban." Ah, ya lukan lliɣ d aɣebbar. Tɣaḍ-it, tɣaḍ-it la goutte-nni, akken qqaren s trumit, la goutte. Tɣaḍ-it, amek ad d-nini la goutte s lefransi? Amek? Timqit, timqit. Voilà. Ha-t-a imi tennam, tura ad d-iniɣ kan d tamacahut d lmeɛna ɣef tsekkurt-agi. Tasekkurt taqbaylit neɣ tameṭṭut taqbaylit neɣ taqcict taqbaylit ma temliḥ neqqar-as d tasekkurt. Allah ibarek, ad ibarek Rebbi, d tasekkurt. U diɣ tutlayt-nneɣ, tutlayt taqbaylit, la langue kabyle, diɣ kif kif d tasekkurt. Aɣennayen i iɣennan: "Ufiɣ tasekkurt seddaw tzemmurt, argaz-is iruḥ ibeddel tamurt." Nekk ad d-iniɣ mačči akka. Ufiɣ tasekkurt taqbaylit, tasekkurt, la langue kabyle. Ufiɣ tasekkurt seddaw tzemmurt, tutlayt-is teɛreq, tbeddel tayeḍ. Ufiɣ tasekkurt taqbaylit neɣ d tamaziɣt, akken tebɣu tili, d tasekkurt. Ufiɣ tasekkurt seddaw tzemmurt, tutlayt-is temmečč, tečča-tt taɛrabt. L'Afrique du Nord kamel tečča-tt taɛrabt, tasekkurt tuɣal d tagerfa. Ah, ay tɣaḍeḍ a la majorité entière. Tasekkurt, telliḍ d tasekkurt, tuɣaleḍ tura d tagerfa. Ay, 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 d lɣurab. A Leqbayel, ḥadret ma tesseḥbibrem ɣef ciṭuḥ-agi n ṛṛuḥ i d-yeqqimen i Tmazɣa kamel, taqbaylit. Ufiɣ tasekkurt seddaw tzemmurt, tutlayt-is teɛreq, tbeddel tiyiḍ. Oui. Yettɣiḍ lḥal a Leqbayel, yettɣiḍ lḥal. Ala, ha-tt-an. Wali, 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 wali. Wali iqejjiren-is, ad s-tiniḍ xemmen lḥenni, ah. Akka. Ah, c'est malheureux. A taqbaylit, d la rescapée de toute la majorité, ma ttḥarbem fell-as. Am tlawin-nneɣ d tisekrin, am tutlayt-nneɣ d tasekkurt. Ur ttaǧǧat ara tutlayt-nwen yellan d tasekkurt, ad tuɣal d agerfiw, ad tuɣal d taɛerbubt igerfiwen. Ajrad, les Arabes d ajrad. Safi tǧeɛlem-as ihi Yidir ad fell-as yeɛfu Rebbi, taɣect-nni: "Cfiɣ amzun d iḍelli, mi yekcem wejrad tara, ccerq lɣerb yeṭṭeggir, adrum ur yezmir ara, adrum ur yezmir ara." Atagi yewwi-tt-id ɣef asmi les Beni Hilal, ils ont pénétré le Tamazɣa. Asmi Ɛuqbat ben Nafeɛ iɛelleq la médaille i Dihya. Iɛelleq-as la médaille, ih. Iɛelleq-as la médaille n wexnaq. Akk yesserɣ-itt, tuɣal d tirgit, a Leqbayel, akit-id. Ah, Ay, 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 d aya kan, imi tennam tagi ad tt-wteɣ daxel lfur s yiwet n Ɛumer Lxeyyam. Ah, Ɛumer Lxeyyam neɣ Abu Newwas. Ah, ulac iḥeqqa tura Newwas, d Ɛumer Lxeyyam i yellan, akken i s-yenna, amek i s-yenna Abu Newwas, ay, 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 nessen akk tiqsiḍin-agi n cciɛr lǧahili. Cciɛr lǧahili-agi, abu l'arrivée des religions. Ad tfehmem? Yenna-yas, yeggul fell-asen sselṭan i lweqt-nni, sselṭan-nsen, yenna-yas: "Interdit tissit, a wen-ṭṭfeɣ a lḥebs, a lḥebs neɣ ad t-ineɣ." Ah, netta meskin, c'est un poète, obligé ad yexdem cciɛr, ad yexdem isefra. Ah, yekcem akka, icekkamen sawḍen-as lexbar i sselṭan, nnan-as: "Atan, atan la yettess daxel uqiḍun-ines, i lxayma la yettess, la yekkat rruj." Iruḥ-d, iruḥ-as brek, brek, ikcem-as s ddefq. Akken i s-ikcem s ddefq, iwala-d d sselṭan, yeɣli-as lmecreb-nni akken qqaren s taɛrabt ubuqal. Yeɣli-as lqaɛa d azeggaɣ. Yenna-yas-d: "La ya mawlay." Yenna-yas: "Amek i k-nniɣ ur ttess ara? Ur ttess ara, amek i k-nniɣ yaxi?" Tura direct, yenna-yas: "La ya mawlay." Yesseḍs-it-id. Yenna-yas: "كان لبنا عندما رآك احمر خجلا." Yenna-yas: "A weddi, yella d iɣi. Asmi k-in-iwala yexleɛ, yuɣal d azeggaɣ." Imi tennam, a Leqbayel, mačči d taɛrabt neɣra, la neɣra taɛrabt, il faut lire l'arabe, il faut lire tout pour découvrir tixnanasin n waɛraben, tiqilɛin, tikyudin. Ad d-uɣaleɣ ama d awal-nni, Ibn Xeldun, ɛawden-as isem Ben. Ibn, bac ad t-rren d aɛrab. Netta, tous les savants zik, c'est des Berbères. Ibn, akken lesqen Ben, Ṭariq Ben Ziyad, Ibn Xeldun, Ibn zeɛma ça vient du mot arabe. Eh oui. Imi tennam, netta almi yeɣra taɛrabt, yeɣra-ten, yessaf-iten deg uɣerbal, i d-idécouvri les défauts-nsen umbeɛd. إذا عربت خربت، وإذا خربت لا تبنى، اتفق العرب أن لا يتفقوا. من المستحيل الدول العربية أن تبني دولة حضارية. L'impossible que les pays arabes de construire un État civilisé. D ayen yellan a Leqbayel. Beɛdet ɣef ujeǧǧiḍ, beɛdet ɣef ujeǧǧiḍ, tutlayt-nneɣ d tasekkurt. Ah, tiḥdayin-nneɣ, tilawin-nneɣ d tisekrin, surtout mi ara rnunt, dɣa ttkacbint ar tsekrin, mi ara rnunt la robe kabyle, une belle robe kabyle. Ah, ya ma rnant-as le drapeau kabyle. Ah la la la, ah la la la, acu ara teččeḍ ay iɣid di tefsut, quelle beauté. Drapeau kabyle, ad s-rnunt drapeau imaziɣen, obligé. Grand respect, drapeau imaziɣen. Drapeau imaziɣen, Kamal, ma d-tiniḍ drapeau latin, drapeau slave. Mais chaque langue qui est issue du latin, ils possédaient leur drapeau personnel. Les Français, c'est un drapeau. Les Espagnols, c'est un drapeau. Les Italiens, c'est un drapeau. Les Portugais, c'est un drapeau. Mais tous ces drapeaux et toutes ces langues, elles sont liées au latin. Nekkni tura d imezwura ara yesɛun drapeau, aql-aɣ nesɛa drapeau kabyle. Leɛquba ar timunent-nneɣ. Nesɛa drapeau kabyle, mais on est lié à l'amazighité. Ih, Icawiyen, Icelḥiyen, Itergiyen, win, win, asmi ara ilin d irgazen, ad xellṣen ayen nxelleṣ, la Kabylie, elle mérite, elle mérite, Leqbayel, elle mérite son indépendance. Ih, elle mérite son indépendance, elle mérite ad tuɣal d aɣref, ad tesɛu idles-is, tutlayt-is, d nettat ara yesseɣren tutlayt-is, d nettat ara tt-yesseɣren akken i s-yehwa. Mačči d yiwen ad d-iruḥen, ad d-yettruḥ ara yiwen ad k-yexdem axxam-ik. Axxam-ik d kečč ara t-ixedmen ay Aqbayli. Ma iruḥ-d ma teǧǧiḍ wayeḍ, ma teǧǧiḍ wayeḍ d ahuddu ara k-ihudd axxam-ik ay Aqbayli. Ih, imi tennam, c'est pour cela, Dda Ferḥat izem aɣilas, 3 ans-agi d-yenna tamaziɣt mačči d tutlayt, d tawacult n tutlayin, c'est une famille de langues. Voilà l'exemple du latin, l'exemple du slave, le bulgare, le russe, le tchèque, le hongrois, ainsi de suite. Ih, Ala, mazal ara ad d-nettɛawad i lehdur bac ad d-nessefhem Leqbayel-agi-nneɣ imckembren di tezzayrit, qui sont contre le drapeau kabyle. Ihi, ili-k d'abord d aqbayli. Umbeɛd, ma tzemreḍ ad tɛawneḍ Imaziɣen nniḍen, les Français, ils étaient d'abord des Français. Après, tura ttemɛawanen wway gar-asen, entre les Italiens, les Espagnols, ils sont tous liés au latin. Nekkni, on est tous liés à l'amazighité, a Leqbayel akk-iten. Ih. Un Français ad s-yefhem i Upurtugi, ma yeɣra ara tapurtugit, ur s-yefhem ara. I keččini ay Aqbayli ad s-tfehmeḍ i Utergi, ad k-d-ihder kan s tergit pendant une demi-heure ad s-tfehmeḍ? Ad d-nettɛawad kan i lehdur, teggumam ad tfehmem. C'est incroyable. Un Bulgare ur s-yefhem ara i Učiki. Mi d arraw n leɛmum, c'est des cousins. Les Bulgares, les Russes, les Tchèques, les Hongrois, kif kif. Nekkni diɣ d arraw ɛemneɣ akk wigi, Itergiyen, Icawiyen, Imẓabiyen, Imaziɣen n la Libye. C'est nos cousins, c'est nos frères. Mais ma nkemmel akkagi, c'est fini. Ih. Ad d-uɣaleɣ alamma d mouvement 80. Mouvement berbère 80. C'est pas un mouvement berbère, c'est un mouvement kabyle, typiquement kabyle. Yella Ucawi i yettwaḥebsen, yella Utergi i yettwaḥebsen en 80, a Leqbayel. Ilaq ad nɛawed amezruy-agi. Ma kkac menha, c'est un mouvement kabyle. D nekkni kan. C'est un mouvement, à vrai dire, ilaq ara ken-iɣiḍ lḥal ɣef lehdur-agi, à certains Kabyles. C'est un mouvement kabyle. Ulac Acawi, il est détenu neɣ ayennat. Ulac Acawi, ulac Atergi, ulac Amẓabi, ulac Acelḥi, ulac wayeḍ. D lekdeb. C'est un mouvement kabyle, typiquement kabyle. Mouvement kabyle 80. Ulac dinna berbère, mermère, mermère. Le mermère, il a été déraciné par l'arabe. Le berbère, agi teqqarem agi, l'Afrique du Nord agi. Adieu la valise. C'est pas facile ad rren marche arrière. Ad rren marche arrière bac ad uɣalen ar ccetla-nsen, ad uɣalen ad heddren akk tamaziɣt, akken tebɣu tili. D tacawit neɣ d tatergit neɣ d tamẓabit neɣ d tacelḥit neɣ d wihin neɣ d wihin. Tanemmirt-nwen, d aya kan. Ah, tagi ad tceggeɛ kan ar Facebook, ah. Ad nɛiwed i lehdur, ad nerrifeẓ, ad nɛiwed aserkem i yeɣsan. Bac ad fehmen Leqbayel-agi tilufa. Tilufa n tmaziɣt. I s ɣ-ttkellixen acḥal-agi, tamaziɣt, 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 tuɣal c'est un cheval de bataille. Acḥal n Leqbayel qui se sont enrichis sur le dos de tamaziɣt. Xilla, mačči d yiwen, ad ttblufiyen nutni, deg wul-nsen ulac, ula ma teqqar-iten-id akk i tmaziɣt neɣ i teqbaylit. Bla ma nuder-d Xalid Atumi. Xalid Amsaɛud, dagi sina Meɛtub, ula d Meɛtub s trumpit. Ayen rǧan Xalid-nni. Ayen rǧan Xalid-nni i sen-yesxerben taguni, ulayɣer tmeyyzem ma ṭṭfen-tt. Dès qu'elle a entendu le sifflet du pouvoir, le Kabyle Kabichou arrive en courant. Anɛam sidi, anɛam sidi, taḥt amrek ya sidi, anɛam sidi, cukran. Assenger bni wiwi yiwen ur d-igri, uɣalen-aɣ d bni nɛam ur ifur. Tanemmirt-nwen, partagez, partagez. Ɣef mačči ḥaca Xalid Atumi, llan wiyaḍ bla ma nuder-iten-id, tessnem-ten akk, tessnem-ten akk a Leqbayel. Tanemmirt-nwen, fi laman et bon courage.